ladak denarong pathua klamalong aning kanwang ason Karbi Jonel Youth Festival mate denarong habar jitu risonip sorong aje penengan bangkel ingdeng thong kepra isi kele long dengan lasi lasong deng kele long sita nilitum ladak representation committee saying that pen koson si ladak kemisen pen angthek kepaklang pon kemejima lapen kisik kedang koson si nilitum ke claim pon jima la sita nilitum non claim pon bom lo la sita nilitum la kisik kedang sita me ketang ason si nilitum thek bonong lo banilitum sita me claim pon kadok ave cerap ceto la representation committee pen la sub committee dum an cerap ceto pen ketang ason de thek long la nili phi mande nili repalong non nilitum do bom la bang la pendel lo la sita me ketang lo la son da taxi ason dinamo sita me ketang ason si nili nali tumang no media no sita me nang pacindun lo la pen aneng kanwang ason unit sita me crazy nedo la silaso crazy kecepate dunji ke do ke thak adem ben chenglok ke cho ke jun sitame nilitum anikan wanga son sitame la so sitame ke claim ke dama mo sitame ba ke cho ke jun tame ka siksa ka bida ji afan se nilitum ke sik pon sitame nilitum bori pon bom lo la silaso teng nilitum ke bori pon ateng si chun pon po nili nalitum si atheng no sitame lam thena pachini non lo pen dak nomati MSC mate tourism la pen water resource Karbi Anglong autonomous council long dagnon jitu denarong hawari soni sorong ajelong la revision committee mai phulo alang li ke napin khat pon atengsi asontin sitame ke claim ke dam sitame ning che parong province claim pon dam pon pensi pini sitame la kadok be sitame kichun pon ang thek bangenang litum theklong lo la pen peneng sitame aliralon pen sitame ladak talon ponji afan sitame nilitum sitame ninga klong pen chirot kutsi bangso akam hai sitame nilitum claim dam pon lo nilitum la priya ciklu tarik ngkoi rai si pen tarik ngkoi ra ke thom si la bangso habar Karbi chungnum sorong aje la bangso talon pon po la bangso ke talon pon ji along nilitum kacesi ke jang penan ke dopon lo la pentela bangso aklam along etami ilitum yu damtang nini ne aprang lo ilitum la bangso rong khalan timung arong la bangso iriso nimso terang hin pe la bangso aklam along te pangke rasa nang ke klempon pon thek pon litum denong hawara mahin ta ninga klong pe chor parwik lo la pen la son thak taksi pini le thot tami la bangso aklam along lo mate la bangso inding thong ka pre si hawar ka rebi suni sorong aje apharman aphan pu la dak denarong usuka pula bangso organisation atum alang litum tamel bangso ke pangthir mate la bangso itum dustbin pula bangso hormu bang litum handak na pipajir lo la selang tum hatami ni tum hin pen denarong ke sesun pen ning aklong pen ning kang sama dom mate ka choru pajir pono lalo la sini tum ka chesi ke sedang mate la denarong hawara mahin pen la unit mate la sanchom busipu acha sanchom abang ini tum ne tur program mate unit sanchom ka humri dam je bang ni tum patumi je long humri dam lo long ni an ni tum humri dam lo la bang ke confirm lo mate la tum bang ke ria sol do bono denarong unit mate denarong sanchom la pente rong ching room ki se sa sanchom la tum bang ke la hini lo mani tum humri dam lo si pini ani gang sab ko ni tum la bang so humri dam tupo aka pra unit dolang wirwar dolang la pente jongthung dolang la pente bithi langso dong hab dolang mate buthunga ji dolang lasi kado kawe pen peningan bangke nilitum keceto ing bangke roksi ainit mata sanchom bangsi nilitum chethe ponong chodji bosi ni mathalo kawe deji bangke nilitum nonom bangke hawar thipi ki cs unit lapente hingjong ki cs ni bangke na sepati dun udet pokus nilitum han birta nang palik lasi roksi an bangke nilitum bang peneng la bangso indeng thongke pra isi hawar kawe sunim sorong ajelong la bangso unit roksi si chepati longchot pokus nilitum ahin pen bang birta longpon lasi lalo nilitum rada phan mate la bangso kado kawila denarong mate paroka kado la jonel angkang long arak solang do atom han kachuni alam thela polo jonel committee hin pe mate dang ni tum Karbi jutanga song denarong aro hin pen ye chuni alam thela nang litum la bangso ing koi raisi pen litum reception deng pon po mate la soarni pen lo polo dang te mane hala bangso
taring ko rahini bang kili tum kecing sia jai mega bang kili tum rong ketong si ceng pon po rong tong ceng der lu pulo tang ni tum labang so ajai meg lama kang thur labang so si ceng pon po la so pena phil bote cikimu dia phil bote ni tum hong jai labang so ke cepate hong jai pu pon po labang pu der lu pulo te ni tum ke cepate ceng pon phit po hala sor ni bang la ingko rahini bang ke la silalo hana nang kelang dunji kaddo kabi arat tuman madan litum den rong hawara mai ahin ben suring bang nang kelang dunja korte injira tuman tami mena pinding sumpot chok limpen nang kelang dunjir arlir alon nang pidun pansil litum penga choring lo athe lalo ilitum isi akhe long ang the ke chipi pulo te jutang la ke chipinding en lo la penter lamet lam chong tami ilitum ladak en lo ilitum ke chipak lang ninga dim lalo la silalo non labangso ilitum ke klempon an sayamu kitami litum kichun ponason thepon lo reception committee tum hin ke sikedang itami litum thepon long lo la pentela so reception committee la ingdeng thongke pa isi long bangke amepu bangke litum kaching honon dak local emisi anpart ame Karbi Anglong Thomas Council labangso EM Tourism Department la pente water resource EMC alang li pansing litum labangso reception committee amepu pekono la pente chunbang ke akai thorom singkro la alang li tami tourism department board chairman alang li pansi pekono la finance secretary bangke akai prodip ingti alang li ke dak den orang town committee chairman lo la sila lo non ma ke li tuma ke sun ke boy pini po bangke non ma check dam long lang ke claim ke dam ka anikan bang son sila person ke claim mission mi pensi ni tum claim pono la pente la son datak la bangso aklama long anikan bang tani tum la bangso claim pon wer ke ningkan ni sek pen lo bulat la so resunim so claim wer hitami ke claim ke dam matum reception committee pendang lok la pente la journal committee tum pendang lok rada kam se ke claim pinak po tum mission mi pen mane ke claim pon